Jalan, Dita. Semuanya hadirin dan pemirsa sekalian, saya pengelola acara ANTV malam hari ini menyumbangkan untuk wisata Amarata dan Mahadewa. Ya, terima kasih untuk menanti, ya. Ya, nah, ring katut patut. Hyang Wisnu, Hyang Wisnu mutar, nak mutar, ya, bos. Aduh. Wah. Sang Hyang Wisnu, gitu. Oh, tuh. Dewa. Ayo, Wisnu, Wisnu Murti. Ya, prasida. Oh, udah satu. Itu lagi. kopi. Oh, yén mati karya, mati karya. Sing dadi manggaé. Swastiastu, sareng sami semeton titiang sané wénten iriki. Asané nak ucap nak seperti ya, Om Swastiastu, nak joh. Kita perkenalkan Om Swastiastu, semoga kita sehat. Oh, lautang beli, lautang saduang unduk bin mani né. Ané paling penting beli, kéngkén bet gitu. Pang nyidang iraga mapuasa gitu. Upawasa liu kecap sastra né maosang upawasa cepet tenang. Ora tak kopi gitu. Puasa pada radikal, tidak makan, tidak minum, oleh sama ada kesempakan. Lén gitu ada. Ada. Ada.